טא? okay, welcome everybody, מיר האלטן אין שין כף היי, סעיף כף היי, שין כף חית, I'm sorry, סעיף כף היי. וואס זאל מען היינט רעדן פון? היינט וואס איז נוגע איז די second part פון מפת מורסא, וואס פאר געוויסע חברה איז עס א סוגיא אין זייער ישיבה, און but פאר דא, עיקר וואס מ'גייט לערנען דא איז וועגן צו קענסט ארויסנעמען splinters אדער א מענטש let's say האט א pus pimple אדער א pimple א blister ער וויל ארויסנעמען די pus פון אינווענדיג אבער מעג עס טון אין שבת עס טוט אים וויי okay לאמיר גיין one at a time דא רעדט מען די ערשטע פון א bandage אביסל פון המשך פון נעכטן כ ה רטיה שנפלה מעל גבי מכה א bandage איז אראפגעפאלן פון די מכה אף על גבי קרקע עס פאלט אראפ אויף די ערד לא יחזירנה טארסט נישט צוריק לייגן פארוואס ווייל דעמאלטס אז עס פאלט אראפ אויף די ערד איז כאילו עס איז שוין אינגאנצן אראפ צוריק לייגן איז א פראבלעם פון רפואה. נפל על גבי כלי, ס'איז אראפגעפאלן אויף א כלי, ס'ליגט יעצט אויף א כלי, הייסט נישט כלי אינגאנצן אזוי ווי אראפ, יחזירנה מעגסט צוריק ארויפלייגן. על ידי אינו יהודי מותר להניחה אפילו בתחילה, דורך א גוי מעגסטו גיין לכתחילה לייגן די bandage. ומותר לומר לאינו יהודי לעשות רטיה על מכה או חבורה, מעגסט זאגן פאר א גוי צו ארויפלייגן די רטיה אויף די מכה, דאס הייסט די bandage, ואסור ליתן עליה אפר מקלה. מ'טאר נישט לייגן אויף דעם אפר וואס איז מקלה וואס איז געווארן אזוי ווי אפגעבראטן אין די אין די oven, דמרפא ס'מאכט עס אויסגעהיילט כי אם על ידי אינו יהודי נאר דורך א גוי. so וואס איז געשטאנען דא? מ'טאר נישט ארויף לייגן א bandage, איז וואס איז די פראבלעם? קענסט מסביר זיין וואס איז די פראבלעם פון א bandage? so אויב ס'איז נאר אפצוהיטן מ'זאל נישט ווערן צוקראצט, אזוי האט מען שוין געזען, מ'גייט עס נאכאמאל זען, אז אויב ס'איז נאר משמרה, עס אפצוהיטן מ'זאל נישט ווערן צוקראצט איז נישט דא קיין פראבלעם בכלל. און וואס איז די פראבלעם דא? איז די פראבלעם דא אז מ'רעדט דא אז דאס היילט אויס פארשטייט זיך. זאגט דא אויף דעם משנה ברורה סעיף קטן פ א, שמא ימרח על גביו להחליק הגומא שיש בה. דאס הייסט דא רעדט מען די רטיה האט האט עפעס א שמיראכץ אויף דעם, עפעס א some type of cream אדער oil אדער עפעס וואס קען אויסהיילן, ומריח רטיה מלאכה דאורייתא היא. משום שהוא בכלל ממחק ער מאכט עס גראד, אבל משום שחיקת סממנים ליכא למגזר, כיוון דהוי מאתמול עילויה, so דא רעדט מען אפילו ס'איז געווען פון נעכטן, וואס איז נישט דא קיין איסור פון שחיקת סממנים ער גייט צומאלן מאכן די רפואה, אזוי ווי מ'האט נעכטן שוין געזען אז אויב ס'איז שוין פון דא פון נעכטן איז נישט דא אפשר די גזירה, אבער דא א נייע פראבלעם עס מאכן גראד, יחזירנה איז געשטאנען דא אזוי, אויב ס'איז געפאלן אויף א כלי, קענסט עס צוריק לייגן פארוואס די בהחלקה הרטיה ממקומה די שהחליק ווען ס'האט זיך אפגעריקט פון די פלאץ אביסל אפגעגליטשט פון די right place דומה בוודאי מותר להחזיר על מקומה יא אדער א bandage די bandage וואס היילט אויס שטייט זיך נישט א bandage וואס היט אפ ס'זאל נישט ווערן צוקראצט ס'האט זיך אפגעריקט אביסל פון די right place קענסט צוריק לייגן כשמחזירה לא ידענו איז די זעלבע זאך אז ס'פאלט אראפ אויף א כלי הייסט אזוי ווי נאר זיך אביסל אפגעריקט קענסט צוריק לייגן. כשמחזירה לא ידענו בשבת בקשר קיימא אלא בעניבה נאר מיט א קניפ, וכל זה כשנפלה רטיה מעצמה, אבל אם הסירה במכוון אסור להחזירה אויב ער האט אראפגענומען בדווקא טארסט נישט צוריק לייגן אזוי איז דא אסאך וואס האלטן, יש חולקים מתירים בזה אז אפילו האסט עס אראפגענומען מעגסט עס צוריק ארויפלייגן ואפשר דכשיסירה על מנת לתקן יש לסמוך עליה להקל זעט עס ווי עס נוטה אז אויב דו האסט אראפגענומען מיט א פלאן עס צוריקצולייגן דעמאלטס קענסטו עס מיקל זיין. ווייל די הייני איד איז געשטאנען קענסט ארויף לייגן די רטיה און מיירי שהי' קצת חולה געווען אביסל קראנק על ידי המכה. דאס הייסט ער געווען אביסל קראנק מיינט אביסל שווער די גדר דא sometimes וואס הייסט קראנק וואס הייסט נישט אז דא קען מען לערנען אז פשט די מענטש ווערט אזוי אביסל אפגעשוואכט let's say פון דעם ס'איז אזא מין שטארקע ווייטאג די whole person איז אביסל אפגעשוואכט נישט נאר כ'ווייס יא איז עפעס א בובו ער איז געווארן צוקראצט יא איינער ווערט צוקראצט איינער let's say א huge scrape on his knee וואס איז דאס? depends, if it's very very big then maybe אפשר גייט ער יא אריין אויף דעם, איז ער אביסל שוואכער הייסט ער נאר אפשר א מיחוש, that means ער ווערט, ס'נעמט אים איבער די גאנצע זאך אביסל, איז נישט גענוג אז ער דארף אריינגיין אין בעט, אבער ער ווערט אינגאנצן אפגעשוואכט, שוואך, דאי היה רק מיחוש בעלמא אפילו על ידי אינו יהודי אסור, כנל בריש סימן זה. ומותר לעשות רטיה, איז געשטאנען דא אזוי, מ'מעג מאכן די bandage דורך א גוי, רצה לומר, אף אגב דעשיית רטיה היא מלאכה דאורייתא של ממחק, די גוי גייט שמירן די cream on this bandage, אדער די oil, אדער די mixture וואס איז נעכטן געשטאנען oil מיט וואסער, מיט הייס וואסער, אפילו הכי מותר על ידי אינו יהודי, אבל זה אינו מותר כי אם כשחלה כל גופו. דווקא ווען עס חלה כל גופו על ידי המכה. וכדלעיל בסעיף י ז. דאס הייסט בעצם, פארוואס איז דאס מותר? לכאורה ער טוט דאך געהעריג איסור דאורייתא דא די גוי. א גוי וואס טוט עס נאר א שבות. דאס טאר מען נאר אויב איז א גאנץ חולה כל הגוף, ס'הייסט עס איז נפל למשכב, אזא מין איינער וואס איז די גדר פון א חולה שאין בו סכנה, ער דארף אריינגיין אין בעט. אויף דעם זאגט ער טאקע אין הכי נמי, די שטיקל רמא רעדט פון אזא מין פאל. ס'הייסט ער געבט א פאר אריין פון א חולה ש. אביסל קראנק, right? נישט קיין אפילו וואס קען דארף אריינגיין אין בעט, צו א עכטע חולה שאין בו סכנה, וואס דאס איז דא היתרים פון פריער אז א גוי מעג טון any זאך. או שיש בו סכנת אבר, די רק מקצת חולי, אינו מותר לעשות מלאכה דאורייתא על ידי אינו יהודי. וואס איז ליטא איז געשטאנען דא אז מ'טאר נישט לייגן די אפר מחלה, די ash וואס איז געווען אין די, וואס מ'האט געמאכט whatever, פון די אויוון. ס'איז געווען א שטיקל רפואה, אויף דעם זאגט ואף דהוא רק איסור דרבנן מכל מקום על ידי ישראל עצמו אסור בלא שינוי אפילו חלה כל גופו, דכיון שהוא חולה שאין בו סכנה כדלהלן בסעיף שלחן ערוך שם, אז א איד טאר נאר טוהן נאר א רפואה מיט א שינוי, א דרבנן מיט א שינוי מעג ער טוהן פאר א חולה שאין בו סכנה. יא סאו הלכות רפואה sometimes you have to know אסאך אנדערע הלכות שבת, פשוט you have to know אויב איז עס דאורייתא אדער נישט. איינמאל דו ווייסט אז ס'איז נישט קיין דאורייתא, ס'איז נאך שאין צריך לגופא, אדער ס'איז נאר א איסור דרבנן, קען א איד טון מיט א שינוי, און א גוי מעג עס טון אפילו אן דעם, אפילו אן א שינוי. כ ז, כ ו, I'm sorry, ס'דא כ ו איז דא נאר מכוון, נישט קיין משנה ברורה. מגלה קצת רטיה, ער קען אויפדעקן אביסל די bandage, און מקנח פי המכה, ער האט א גרויסע מכה, א huge scrape, ער וויל אפוואשן האלב פון די מכה, כ'ווייס ס'קומט ארויס אלע מיני שטותים מען האט זיך אפגע scrape ט דארט, איז די דין איז אז דו קענסט אויפמאכן האלב, וואש עס אפ, פארמאך עס, מאך אויף די צווייטע האלב, וואש אפ די צווייטע האלב, מאך עס צו. וחוזר ומגלה קצתו השני ומקנחה והרטיה עצמה לא יקנח, טאר נישט אפ touch ן, ער טאר נישט ארומשפילן מיט די די זאך וואס ער האט געשמירט אויף די רטיה, מפני שהוא ממרח, so קענסט נאר וואשט אפ די מכה און לאזט צוריק לייגן. next ע מחבר זאגט די מחבר סעיף כ ז, מכה שנתרפאה נותנין עליה רטיה, שאינה אלא כמשמרה. און דאס איז בעצם אונזער היינטיגע אונזער היינטיגע bandages most of them, right? most די וואס האט נישט גארנישט inside, ס'דא וואס האבן אזעלכע זאכן inside, אבער אויב ס'האט נישט גארנישט, א נארמאל bandage מעגסטו לייגן, פארוואס? ווייל שאינה אלא כמשמרה היטסט אפ די bandage אז ס'זאל נישט ווערן, זאל נישט כאפן א קראץ, אדער דיין ווייסע העמד זאל נישט ווערן שמוציג אדער אזא מין זאך, ס'איז נישט געמאכט אויסצוהיילן. ולא חיישינן שיבא לידי שחיקת סממנים זאגט די משנה ברורה, ומריח שאין ומריח, ביידע, סיי דו שמירסט נישט גארנישט, און סיי ס'איז נישט מרפא so דאס איז נישט דא חשש עס צוקומען צו מאכן any רפואה. און אויך זאגט ער שאינו בא כל כך אחר ש כל כך שנתרפא. יא, ווייל מען רעדט דא פון א מכה שנתרפא. ווייל דו ביסט שוין געווארן אויסגעהיילט, מילא דארפסטו נישט גארנישט קיין רפואה דא, קענסטו לייגן ארויף אויף דעם, ווייל דו ביסט נישט בהול. די גאנצע איסור איז נאר אייביג ווען דו ביסט בהול. די מענטש איז זייער אינגאנצן צוטומלט אויף דעם, וועגן דעם האט מען געמאכט די גזירת אויף רפואה, אפילו דו לייגסט עפעס א cream, וואס איז די איסור? כ'האב מורא דו גייסט צומאלן און מאכן פון דעם א רפואה. ער טוט דאך גארנישט יעצט, פארוואס איז דא די חשש? ווייל אדם בהול, ער איז ווערט זייער נערוועז פון זיין בובוס, ממילא האב איך מורא צוקומען, דא איז ער שוין א געזונטע מענטש, ממילא מעג ער עס ארויפלייגן. און בעצם דאס גייט מען זען שפעטער אויך, אז ס'איז דא אזא כלל, אז אויב ס'איז א געזונטע עסן, אדער די מענטש איז א אויסגעהיילטע מענטש, ווי למשל ביי ביי vitamins גייט עס זיין א גרויסע א גרויסע צד להקל, אז די מענטש איז יעצט געזונט, זאל ער אפשר קענען נעמען vitamins וויבאלד ער איז געזונט, וואס איז די חשש? די חשש איז נאר אויף א מענטש וואס איז א וואס איז א קראנקער, ער איז נישט קראנק. יא? so if we don't get there before יום כיפור, ווער gonna get there before יום כיפור? almost finished. יום כיפור איז let's say זייער וויכטיג די די זאך. א מענטש קען נעמען Tylenol, suppositories, אלע די זאכן, איז פאר די מענטש איז טאקע קראנק מעג מען טאקע. ס'איז א מענטש וועקט זיך אויף צופרי ער ווייסט אז ביז 2 שעה קומט ער א headache, איז יעצט ווי לאנג ער איז נאכנישט קראנק איז לכאורה איז דא אזא היתר אז יעצט הייסט ער אדם א געזונטע מענטש. הא? גייט אריין אין די שאלה. ס'הייסט let's say let's say suppositories פשוט'ער יא די mouth וואסער whatever let's say נישט אלס נישט אלס פראבלעם פון טרינקען יעצט נאר די פראבלעם פון medicine אויף יום כיפור וואס זאל זיין איז אויב ס'ווערט גענוג קראנק אז ער פילט ס'דארף אריינגיין אין בעט ער באקומט א headache ס'נעמט אים אינגאנצן איבער גאר אסאך מאל אזוי יא דעמאלטס איז עס פשוט אז ער מעג אבער אויב איז in between ער פאנגט אן צו פילן, דעמאלטס איז די פראבלעם. מ'דארף ווארטן ביז עס ביז עס האט א שטארקע headache. So, א easy way out איז, נעמט עס גלייך. א מענטש וועקט זיך אויף צופרי, ער נעמט עס גלייך און finished. איז אן וואסער איז אויך, דאס איז אויך מיין איך מותר. יא, מיט וואסער. אפשר נישט זאגן דא אויף די זאך. או ask your local rabbi, ס'איז דא מיין איך וואס לאזן, אויב דו ביסט טאקע אזוי קראנק אזוי חולה שאין בו סכנה, קענסטו נעמען גענוג maybe just to down it. לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר סעיף כ ה ח, okay, ס'איז דא רעדט מען המפיס שחין בשבת. א מענטש האט א בלאטער, א מענטש האט א pimple, א blister, האט זיך אפגעבריט, איך ווייס נישט וואס. און אסאך מאל דו האסט א גרויסע blister טוט עס זייער שטארק וויי, פשוט ווען ס'איז אינעווענדיג די די אייטער איז inside, יא די pus איז inside טוט עס וויי. יעצט איך האב נאכגעקוקט ס'איז דא די רב באדנער'ס book אויף הלכות רפואה האט אזא book, דארט שטייט אז די מציאות איז נישט א גוטע זאך ארויסצונעמען די healthy אלס געזונט, אויב דו קענסט עס נישט אויפפאפן don't pop it, איז better געזונט צו בלייבן דארט. ווייל איך קען זיך נישט אויס, ער האט געשריבן מיין איך צוזאמען מיט א דאקטער, מיט דאקטער ראט אפשר? דענק שוין נישט. so, but let's say א מענטש טוט עס יא וויי, ער וויל וויסן צו קען עס ארויספאפן, ארויסנעמען. יעצט דא לערנט מען אויך אז אסאך, אסאך זאכן אמאליגע צייטן איז געווען א רפואה אזוי. בעצם ס'דא געוויסע זאכן היינט אויך they do like that, they drain געוויסע let's say infections. sometimes מען קוועטשט ארויס פון די פלייש אליין. so דאס איז איין זאך. נאכדעם דא סתם דא א bubble, ס'דא צאמגענומען, דו ווילסט סך הכל ארויסנעמען. so בעצם דאס איז צוויי אנדערע זאכן, און לאמיר זען די דין. המפיס שחין בשבת כדי להרחיב פי המכה. ער וויל מאכן די די לאך גרעסער כדרך שהרופאים עושין, זיי מאכן אזא שיינע לאך, און ס'איז געווען אסאך מאל וואס מענטשן האבן געמאכט א לאך וואס גייט סיי אריין און סיי ארויס. ס'הייסט ארויסגעקומען די אייטער און ס'איז אריינגעגאנגען let's say לופט, let's say, okay let's say מ'דארף דאס, שמתכוון ברפואה להרחיב פי המכה, הרי זה חייב משום מכה בפטיש, הייסט דאס מכה בפטיש, שזה מלאכת הרופא, ואם הפיסו כדי להוציא ממנו הליחה שבה, האסט נאר געמאכט א לאך כדי ארויסצונעמען די אייטער פון inside, די pus, איז הרי זה מותר, איז דאס מותר פארוואס? וויבאלד ס'א מלאכה שאינו צריך לגופה, ער טוט עס נישט פאר די ריכטיגע, מלאכה מיינט איז נאר ווען איך טו עס אריין און ארויס, אריין let's say לופט, ארויס נעמען די אייטער, און דא טוסט ער עס נישט וועגן דעם. לאמיר זען משנה, זאגט דער משנה יוסף קטן פ ז, המפיס שחין, היינו שפוקע אותו, ער מאכט א לאך, זאל ארויסקומען, להוציא, ואינו חושש אם תחזור ותסתם מיד, ס'גייט אים נישט אן ארויסצונעמען, זאל זיך גלייך פארמאכן, and most people טראכטן אזוי. right, היינטיגע צייטן, א מענטש וועט מאכן א לאך, וואס איז נוגע, אדער let's say ער וויל ארויסנעמען די pus פון אינעווענדיג, אדער let's say ער וויל אראפנעמען א קוץ, ער גייט שוין רעדן פון דעם. וטוב לעשות על ידי אינו יהודי, ס'איז גוט צו מאכן דורך א גוי. פארוואס איז גוט צו מאכן דורך א גוי? איז ר' ניסן קרליץ איז מסביר דא אז די ווארט איז וויבאלד דאס איז א מלאכה שאין צריך לגוף, דאס הייסט די סך הכל דו טוסט די זעלבע זאך ווי די רופא טוט עס, right? נאר דו טוסט עס מיט אייגענע, דו טראכסט אביסל אנדערש, דו טראכסט איך וויל נישט אריין. so וויבאלד דו טוסט א מלאכה וואס זעט אויס, דו טוסט די מעשה וואס עס זעט אויס א פראבלעמאטישע מעשה, איז וועגן דעם אויב דו קענסט עס טון דורך א גוי, זוך דורך א גוי. אזוי איז ער מסביר די סברה פון משנה ברורה, אז אויב דו קענסט זוכן א גוי, זוך א גוי, ווייל פון די כללים וואס מ'האט געלערנט פריער, איז אויב ס'איז מותר איז עס מותר, דארפסט נישט זוכן קיין גוי בכלל, אזוי האט די משנה ברורה געזאגט אין סעיף י ז. מיט ביי חולה שאין בו סכנה, ווי ס'איז מותר איז מותר, דארף נישט זוכן א גוי. חולה שיש בו סכנה האט מען געהאט געזאגט אויב מ'קען אן זיך ווערן פארשלעפט דארפסטו זוכן א גוי, אזוי האט דער רמ א געהאלטן, אבער דא ביי חולה שאין בו סכנה וואס מ'רעדט דא, וואלט מען נישט געדארפט זוכן א גוי, מותר ליטול הקוץ, מ'מעג ארויסנעמען א splinter, און דאס happens a lot, איינער וואס האט קינדער זיכער. okay, זיי לויפן ארום און זיי ווערן באקומען splinters זייער פיס, הא? יא. בלבד שיזהר שלא יצא דם דעביד חבורה. מעג עס ארויסנעמען, בלבד זאל נזהר זיין אז ס'קומט נישט ארויס קיין בלוט, ווייל דעמאלטס איז ער עובר אויף מאכט חבורה, דאס איז נטילת נשמה די איסור. אף דהוא מקלקל, אפילו ער מאכט נישט גוט, ווען צופליקט let's say די skin איז אויך נישט, איז מאכט ער נישט קיין nice job, און ער נעמט ארויס בלוט איז אויך נישט, נישט דא קיין, ס'איז דא גארנישט אין דעם, האט נישט קיין תכלית אין דעם, מכל מקום אסור לכולי עלמא, א מלאכה א מקלקל איז פטור אבער אסור מדרבנן, so ממילא זיין נזהר נישט צו מאכן א ארויסנעמען בלוט און צו מאכן און אראפצונעמען שחין skin, ואף דבשחין התירו איסור דרבנן משום צער כלקמן הכא אפשר כיוון דאפשר להוציא הקוץ בלי הוצאת דם אין לעבור איסור הלכתי, אויב דו קענסט עס טון אן דעם, טו עס אן דעם. so בעצם פירט ער נישט אויס 100% דא די הלכה. וואס אויב איך קען נישט? פרעג א שאלה. דיין זון קומט אריין, ער האט געטאנצן אויף די porch, אין די porch איז דא דארט די האלץ פון די deck, whatever, פון די זאך, איז אריין אין זיין פיס. און דו קוקסט, זעסט ס'איז טיף. נישט דא, there's no way out. דו גייסט ארויסנעמען, ס'איז קלאר ס'גייט ארויסקומען בלוט. וואס איז די דין? so דא שטייט. אה. okay, מסכים. so אזוי שטייט קלאר אין סימן ש"ח, דארט שטייט די ביאור הלכה בפירוש אזוי, אז אויב מען קען נישט, מעג מען, פארוואס? ווייל ס'הייסט מען נעמט יא אזוי ווי מען האט געזאגט, ס'הייסט א מלאכה שאין צריכה לגופה, דו דארפסט נישט די בלוט, ממילא עסטו מעגן, אבער ס'דארף זיין צער, ס'הייסט ס'דארף זיין אז ס'איז דא עפעס א, נישט נאר עפעס אביסל uncomfortable, ס'דארף זיין טוט אים וויי, most times it happens ביי kids, און ביי kids האט מען שוין געלערנט 2 טעג צוריק. That's it. So any kid, if it bothers him, ער מאכט זיך משוגע, נעם עס ארויס. Try עס, פארשטייט זיך ארויסצונעמען אן קיין, אן צו פליקן ווי ווייניגער skin און ווי אויב דו קענסט ארויס נישט ארויסנעמען בלוט, אבער if it doesn't work, מעג מען עס ארויסנעמען. ווי מען איז די דין, עס איז נאכדעם געשטאנען דא אזוי, אויב דו ווילסט ארויסנעמען די ליחה, אויב דו האסט נאר געמאכט די לאך כדי ארויסצונעמען ממנו הליחה שבה, איז עס מותר, ואפילו אם יש אם יש דם גם כן שמה עם הליחה מותר, דאס הדם הליחה כשכנס בה אין בו משום חבורה, רק איזו שלא ידחק המכה להוציא דם מחדש. ס'הייסט נישט קיין חבורה ווייל ס'איז נישט אין די פלייש, ס'איז הכל צאמגענומענע בלוט, דו מאכסט א לאך און ס'קומט ארויס, וועגן דעם איז עס מותר. און הוא הדין די זעלבע זאך איז ביי let's say די pus, די pus טוט let's say וויי, מענטש זאל מאכן א לאך מיט א needle אדער עפעס און נעמט עס ארויס, איז עס מותר, אויב ס'שטערט אים. אבער טארסט נישט ארויסקוועטשן מער, דער מענטש, א מענטש טאר נישט גיין קוועטשן פון די זייטן זאל ארויסקומען מער, ווייל דעמאלטס איז ארויסגעקוועטשט פון די זייט, וואס דאס איז שוין דא א איסור פון ארויסנעמען דם, וואס איז ערגער. הרי זה מותר געשטאנען דא, ואף על גב דממילא נעשה פתח. איי, דו זאגסט דו האסט נישט אינזין, אבער דו מאכסט דאך א לאך, זאל זיין א איסור, מלאכה שאין צריכה לגופה היא, והוה דרבנן במקום צער לא גזרו. ואפילו מאן דאמר דאמר במלאכה שאין צריכה לגופה חייב, דער רמב"ם האלט אז יעדע מלאכה שאין צריכה לגופה איז יא חייב, גם כן יש לומר דכשעושה רק להוציא הליחה, אינו גמר מלאכה, ואי אפשר לבא לידי חיוב מכה בפטיש, מען קען נישט צוקומען צו מכה בפטיש, פארוואס? ווייל ס'דא א ביאור הלכה אין שט"ז וואס ממש רעדט פון דעם שטיקל בפירוש, און ער איז מסביר אז די ווארט איז ווייל דא טו איך נישט בכלל די מלאכה, טענה'ט ער. ער זאגט ווען א געהעריגע דאקטער ווען ער מאכט די לאך מאכט ער א געוויסע ברייטע לאך, ער מאכט עס אביסל אנדערש, ווען דו זוכסט נישט צו טון די ריכטיגע זאך, די ריכטיגע לאך, מאכסטו עס מציאות'דיג אביסל אנדערש. שוין. ממילא אפילו לויט די רמב"ם איז מיט זיין מותר, אפילו געווענליך וואס ער האלט נאך שאין צריך לגופה איז חייב. או שיש להם נקב בזרוע, אמאל געווען אינטערעסאנטע מענטשן זיי האבן געהאט עפעס א לאך אין די האנט, and used to put in sometimes אזא bean, א בונדל, אין די לאך כדי צו האלטן אפן אדער צו מאכן זיכער ס'בלייבט אפן, כ'ווייס נישט פארוואס מ'האט געדארפט, שכורן אפטירה. אם נסתם הנקב קצת צריך עיון און מותר ליתן בתוך קטנית שיהא פתוח, דהכא ודאי כוונתו שישאר פתוח, דא וויל ער זיכער ס'זאל בלייבן אפן. או דילמא, כיוון שהיה פתוח כבר, ווייל ס'שוין געווען אפן שרי איז מותר, והוא הדין בנקב שבמכה, א לאך אין זיין מכה שכבר נפתח ונסתם קצת, האט זיך שוין אביסל פארמאכט, איז גם כצריך עיון וכהאי גוונא מותר לפתוח עוד, איך מעג אויפמאכן מער, און בלשון שולחן ערוך משמע דאפילו יש בו נקב ובא להרחיבו אסור. בקיצור ער בלייבט אז אויב ס'האט זיך אביסל פארמאכט דו ווילסט אביסל מער אויפמאכן, if it's דורך די בונדל אדער any other way, אסור איז עס אסור. ורטיה מותר ליתן על הפטירה. מעגסט לייגן א bandage אויף די לאך, כמו שכתוב סעיף כ"ז, אז מ'מעג, בספר רבן משמע דאסור ליתן עליה רטיה, ומותר לקנחה להוציא הלח שבתוכה, מעג עס אפווישן אפילו ס'גייט ארויסקומען בלוט, maybe דא פראבלעם פון צוואה אדער עפעס, אם יודע שמוציא דם כשמקנחה לא יקנחה בשבת בפסיק רישא, אויב דו ווייסט קלאר ס'גייט ארויסקומען בלוט טארסטו נישט, ווייל דעמאלטס האב פסיק רישא, מותר להחליף חתיכת בגד אחר על מקום ההיא, מעגסט לייגן א שטיקל א נייע שטיקל אין די מקום פון די אלטע, שאם לא יחליף ויסריח וועט עס שטינקן, וגדול כבוד הבריות, וגם יש לו צער מזה, קענסט עס טוישן, אפילו דו ווייסט קען עס מער ארויסקומען בלוט אזא זאך, אבער ווייל ס'איז נאר א איסור דרבנן רעדט מען דא, במקום כבוד הבריות האט מען דא מתיר געווען כדי עס זאל נישט האבן קיין פארשטינקענע bandage. ואסור לשוך שחין, כ'טאר נישט קראצן, בלוטערן, שעל ידי חיתוך מוציא דם שנפל לבשר קומט ארויס בלוט. ואין דומה ליחה ודם שיתריין לאל להוציא דהתם הוא כנוס, מה שאין כן בדם שנבלע בשר איז א פראבלעם. so אויב א מענטש האט דם וואס איז צוזאמגענומען קענסטו עס ארויסנעמען, אדער even any אייטער, אבער if you have דם וואס דו דארפסט עס ארויסקראצן פון אין די פלייש, דאס איז א געהעריגע איסור, דאס טאר מען נישט. okay, א גרויסע גרויסע שכוח. וואס איז נוגע? בעצם צוויי זאכן, די די blister קענסטו פאפן אויב ס'טוט זייער שטארק וויי, בלוט אויב ס'דא אזא זאך, any other זאך, אדער אויב ס'דא א מענטש האט א splinter זאל ער פרובירן עס ארויסנעמען אן בלוט, אויב ס'איז קען עס נאר ארויסנעמען מיט בלוט מעג ער עס ארויסנעמען אן קיין שום פראבלעם. okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.